Mae Nigel Farage wedi bod reit glir a Dan Thomas wedi bod reit glir bod dylswn ni ddim gael fflagiau fforyn, hedfan, ar ben seneddi yn Prydain. Pam lai? Oherwydd mae seneddi Prydain yn fod i cynrychioli y rhan yna o Prydain. Nid arall. Ond wrth gwrs y rheswm mae Mae'r Wcráin yn chwifio yma yw achos bod y Senedd wedi dweud i bod eisiau dangos cefnogaeth i bobl Wcráin sydd yn wynebu rhyfel. Yr unig peth sydd am cefnogi Wcráin o'r bomia a'r bwledi sydd wedi lladd cannoedd y miloedd o'n nhw erbyn rwan ydy pres a stwff fel hynna sydd yn gallu mynd i Wcráin i amddiffyn nhw hunan. Wan mae Deyrnas Unedig wedi rhoi llawer iawn i fewn i hynna a mwy, a dwi'n cefnogi hynna. Tydi hedfan fflag yn y Senedd ddim yn gwneud dim byd i'r pobl druan yna. Felly pa banner hoffech chi weld yn cymryd lle Mae'r Wcráin yma? So, os ydych chi'n edrych yn fyna, mae gen ni 2 fflag Cymru a 1 fflag Deyrnas Unedig. So, ni'n licio weld fflag Deyrnas Unedig arall i dangos cydreddoldeb rhwng Cymru a fflag Undeb.